Hallo, tamassi, uanga Lennart Ingemannimik ateqarpunga. Ullumikkut pulaartorujussuarput Qupanuk Olsen. Ippassaq Facebookerit ammarlugu sumi tamaaniiriasaartutit imaattoq, delerneqartarsuutaartut videot. Ja. Isiginnaartugut takunikuunngikkunikkut soorlu Facebookikkut videollu sumununa tunngasoq? Tassa Kalaallit Nunaat avammut silarsuarniittarsaallugu 1 minutteerakkuutaarlugu. Welcome to Kjuus, Greenland! My name is Qupanuk Olsen, and I'm born and raised here in Greenland. Misigisimagama Kalaallit Nunaat nittarsaaneqaraangami kusanarpallaarujussuartumik kangerluit iluanni, ja, vandfald, soorlu tamakkuuku ila. Kusanaqaaq soorunami kisianni ulluinnarpalaarnerulaartumik uanga amigaatigisoritittarakku. Ja. Kalaallit Nunaat takutinneqarnissaa. Okay. Taava qanoruna aallartittoq, qanoq soorlu siunertaa qanoq pinngorpa taama, ja, videoralingu sanasarnissaq? Australiamiillunga atuaqatiginikuusara Sulia, Indiamioq. Ukiut marluk qaangiummata oqaluullugu illup silataani ikani qinngutsinni. Naatiivilerillunga kartoffilinnik ikkussuillunga. Taava videoopkalderujoorluta, taava oqaluuterujoorluta silatsuaqarpalilaaqiga: "Q, Q, where's the snow? Ja. There's no snow behind you." Taava tassa ima, taava uanga assut pakatsillunga, kaa, nalugaa aasaasartugut. Ja. Ila, tassa aali taakaninnga kammaginerpaallugu ukiut ataaseq affallu atuaqatiginikuullugu. Taava silatsuaqilerama Kalaallit Nunaat iluamik ilisarisimaneqarpallaanngitsoq. Ukiujuaannartoq. Ja. Taava taanna filmilioriaaseq vloggi. Ja. Sunaagami taanna? Tassa soorlu imminut dokumentareeraasaliorluni liverpalaartorujussuarmik, piviusorsiorpalaartumik takutitsisarneq. Taava suut atortorisarpigit? Atortorisarpakka una iPhone 11 Pro. Taava una imaattoq, stativeeraasannguaq imatut tigummisarpara. Taava aamma mikrofonilerlugu. Ja. Assigiinngitsunik marlunnik mikrofoneqarpunga, una toqqaannaq imatut nipimik tigeeraasartoq tassami, qanilaartuminngaanniit. Taava aamma imaattumik peqarpunga, ja, 6 meterimik ledningertalimmik. Taava aamma ileriarlugu ungasiani filmiliussaguma trådløseeqamik, toortagaqarpunga, sådan så jeg kan starte optagelse. Ungasianinngaanniit. Ungasianinngaanniit. Aa, okay, torrak. Ja. Torrajualuarpara soorlu annertunerusumik atortulersunngitsutit, soorlu illit pigisatit atortoraluit ila taamatut suliaqarlutit. Ja, ja. Arlaannik soorlu imaattussamaarpit? Soorlu opgraderersamaarpit? Ja, soorunami opgraderersamaarpunga. Okay. Tassa malinnaasukka soqutiginnitsikkut amerlanerulissappata, soorunami opgradererusussinnaassuunga. Ja. Ja. Kisianni torraqaaq taamatut soorlu pigisatit aallartissutigalugit. Ja. These videos are inspired by Nas Daily videos. Isiginnaarujoorlugu una Katuap silataani filmilioravit. Ja. Uanga nammineerlunga ukiut pingasunngorlutik sisamat qaangiummata aamma kursuserluta filmiliortussanngoratta, immitsinnut filmiliaralluta. Ja. Qanoq uani paarsaaqqeqqissaarlunga oqaluttunga, sissueqqissaarlunga soorlu tusaatinnaveersaartutut. Ja, ja. Taava illit tassani videot takullugu ila Katuap silataaniittutit soorlu tamannguat, ja, soorlu qanoq ajornartigiva soorlu taamatut soorlu inuit akornanni? Ja. Ulloq siulleq filmiliaqarpialerama Semanns Brændstofdepot eqqaani Qinngorpiaani. Biilinik uninngaseqartoq avammut isikkiviit marseriartorpisikkaat. Taava aamma marluk paarsilerpasippoq barnevognimik aneerissillutik, taakani nikerfagamik uangalu imminut filmiliarilerlunga. Ja. Taava taakku isigeriarmat ima, "Welcome." Ja. Taava itsoorsuarlunga, taava immiussilaaraluarpunga kisianni immiussakka ajungaarmata atorsinnaannginnakku aqiuat uteqqittaartarlunga, got to take grænseoverskridende ilumut ingasaarlugu. Taava anerlikujulluni, una suli stativ pisaarinagu allamik peqaraluarama akinnakujulluni, ja, suna tamarmi ajorluni. Ilumut det var virkelig. Soorlu allaannginnami imarmik pissilerluni. Ja. Taama misigivunga ulloq siulleq. Taava ulloq aappassaani pitsaanerulaariarama ullut pingajussaanni soorlu ulluinnarmi inuulluni. Ja. Taava aamma imatut eqqarsartarama soorlu Katuap silataani tassani imminut filmialaarlunga. Uanga taamaaliunngikkuma kina taamaaliussagami. Ja. Tassami taama misigilaarlunga, altså, jeg kan nå kun noget, hvis tassami, taava angusaqassuunga nammineq iliuuseqaruma. Immaqa pissikkut, ja, ila, suu. Ja. Ja. Torrak. Taava kisianni una Uagutsinnit Katuap tungaanut biilernera. Kaallaannginnami en time. Joo. Pissangarsuarlunga taava aamma inuit tassani inunnut apersueqartaaraluarama una, "Takuss next week!" Ja. Taama oqartitsiniaaniassallunga ataat inuit katersorniarsarigaluarakkit. Taava inuit aperigaangakkit taakku itseersuarlu. Aa, immaqa, ja, tuaviilaarama. Ila, ja. Aali immaqa susassaqaavinngikkaluarlutik. Ja. Una grænseoverskridende, ja, suaarpasikkami inunnut suli taanna ammasumik imaatiinnarsinnaanissaq. Ja. Taava kisianni qujanartumik Panimma håndboldernerani, håndboldertartut angajoqqaavi allat apersorakkit. Taava, ja, taamaalillunga iluatsippakka taakku siulliit katersorlugit. Taakku naaneraniittut? Ja, ja, okay. Ja, taakku naaneraniittut. Ja. Taava neriuppunga uku afsnitteeqqakka takuneqarneranik inuit ersigiunnaariartussagaat taamatut, ja, peqataalaartarneq. Ilumut. Peqataasarlusi. I have realized that people in the rest of the world has a different imagination and understanding of the Greenland I know. Okay, ataaseq unnersualaarusuppakkit tuluttut oqalloruloorputit. Aa, qujan. Soorlu tuluttut oqalukkaangama una immaqa dansk, engelsk, ja, Danglish. Danglish, ja. Ja, taamatut, ja, ja, oqaluttartartut soorlu. Today we are talking with, ja, Qupanuk Olsen. So I have decided to do a 1-minute video once a week to show you what Greenland is really like from my point of view. Ilikkarpara sukkanermik suli oqalussinnaallunga. Aap. Una siullermik sanaani paasinartilluarusunnermik soorlu eqqissillunga. Kisianni massakkut tulliat afsnit sukkanerulaartumik. Suli sukkanerulaassaaq, ja, okay, ja. Aappi. Torrak, welcome to Qupan, eller, hi, my name is Qupanuk. Soorlu, ja, sukkasuumik imaatissuunga. Ja. Suli, aap, nuannaarneq angineq, ja, anillatsissuuvoq. Aamma tassami ilaa uagut ingerlaannaq paasisinnaasarparput, ja, suna pineqarnersoq. Ja. Pisariaqarpallaanngilaq suna tamaat arriitsuaqqamik, ja, ingerlaarujoornissaa, ja, lige præcis, ja. Eqqissivillutik. Ja. Taava aamma eqqarsarlunga arlaat paasinngitsuusaginni taava uteqqilaaginnassavat. Uteqqilaaginnassavat. Ila 1 minutsiinaagami. Ja. Tullinnguup suna? Ataasinngorpat kalaallit oqaatigiit saqqummissapput. Ja. Kalaallit oqaatiginnut tunngasut tema. Okay. Taava soorlu oqartitsissuunga tut, tut, tut. Ja. Ja. Taava aamma oqaaseq takisoorujorujussuaq, Pipaluk oqartikkakku naluaraluunniit qanoq oqarneq. Ja. Aamma tuluttut aamma nutsissavara. Ja. Tassami. Taava aamma soorlu oqaatigipallalaassavara, "The Greenlandic language is an Inuit language. In Greenland we speak Greenlandic, Danish and English." Tassa soorlu tamakkukujuit. Ja. Naatsumik sukkasuumik ilanngussavakka. Vloggiliorneq aamma genre nutaajulaartorujussuugami filmiliornermi kisiannili soorlu sakkup pitsassuusinnaalluni. Suna illit neriuutigiviuk ukua angunissaat ukua vloggiusunnguit? Ja, tassa siullermik Kalaallit Nunaat tassami, eqqortumik ilisimalluarnerulerneqarnissaa Kalaallit Nunaat avataani. Ja. Silarsuarmi inuup paasiniassavaa Kalaallit Nunaat qanoq iluamik itsiinersoq. Taavalu aamma Kalaallit Nunaanni ajunngitsumik inuuneqartugut aamma, ja, takutikkusuppara. Kisianni aamma angerusoqaara una inuunermik nuannaarnerunissaq oqitserseerneraluni inuusinnaaneq, ila naluarput aqagu inuussanerluta. Ja. Pingaartukuluuvoq ullut tamaasa nuannaartarnissarput. Taanna siaruarterusuttorujussuuara. Inuup imminut tatiginerulerlutik, nuannaarnerulerlutik. Ja. Inuulernissaanut sunniuteqalaarsinnaaguma. Pilluarnerpaarpaasivunga. Tassa taanna, ja, angerusunnerpaava, ja, det er virkelig, ja. Suu. Qupanuk, qujanarsuaq pulaarsinnaavat una suliatit eqqartulaarlugit. Taavalu soorunami ajunngitsunnarpaamik kissaappatsigut. Qujanaq. Taavalu, takuss next week.